ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ki li swa premie rakat ou deziem rakat, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tann soura 62, soura Jum'a. Kouma dayer nou finn tann so nom dan deziem rakat. 62. Se parmi bann soura ki finn desann dan Madina, kot lor evennman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amene, li finn fer nou konn konsernan reaksion ki ti ena depi bann sahaba, me sa nou gard li pou lafin. Dan le debi de sa soura la, se parmi bann soura ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn lor tasbih bann kreatir. Tasbih bann kreatir, kot li fer nou kone, swa dan sa soura la oubien bann lezot ki vinn avan, kot li dir, "يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض." Fer tasbih Allah subhanahu wa ta'ala. Ki vedir tasbih? Tasbih, ser frer, ser, touletan kan nou finn tann li, nou panse se sa aksion ki nou net amene pou dir Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Sa, tou sa se bann zikr. Tasbih Allah subhanahu wa ta'ala vedir enn kikenn ki pe rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala li san defo, Allah subhanahu wa ta'ala li a la perfeksion. Vedir li pena okenn mankman. Sa se kan nou dir Subhanallah. Fodre enn personn, kan li pe dir Subhanallah, li rekonet ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pena okenn mankman, li pena okenn febles. Si mo'nn konpran sa, an dot mo, mo pou konpran ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin nanye an retour. Li pa pou bizin nanye an retour. Se pou sa ki nou pou trouv, nou dir Subhanallah wa bihamdihi. Glwar a Allah, li san defo e tou eloz pou li. Kifer? Enn fwa ki mo kone li san defo, li pa bizin nanye, sa Alhamdulillah ki vinn apre la, li aksepte sa par pitie ki li ena pou nou. Li aksepte sa par bonte ki li ena pou nou. E non pa li ti pe atann ki nou fer so eloz. Ladan, ser frer, ser, dan trwa, kat ayat apre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء." Sa se faver Allah. Allah subhanahu wa ta'ala donn li a sa ki li, li oule. Zame nou bliye sa. Faver Allah, li, li swazir li kisannla li pou done. Fodre pa ou panse lakoz entel enn tigit pli dan oubien ki ou, e ou, ou fer namaz plis, vedir be kifer Allah donn li. Sa ou pa gagn drwa poz sa kestion la. Sa kestion la pa gagn drwa mem vinn dan mo panse. Parski li, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn so faver sa ki li oule. Answit, et sir, dan pa donn mo isi, se faver Allah sa. Fodre pa mo panse faver Allah se zis kan li donn mwa. Demin Allah subhanahu wa ta'ala li kapav pa donn mo isi. Se enn faver. Ser frer, nou pran li dan enn fason, vedir mwa touletan mo rod enn motosiklet, mo rod enn motosiklet, mo rod enn motosiklet, entel inn gagne, entel inn gagne, mwa ziska zordi mo pa gagne, ziska mo gagne. Mwa, letan mo gagne la, mo panse sa aster Allah inn fer faver lor mwa. Non! Letan li pa'nn donn twa isi, sa osi apel faver. Parski depi premie kout to ti demande si to ti gagne, me zordi pa kone ki to ti kapav fer. Konbien dimoun koumsa? Li rod, li demande, li demande, li demande, Allah subhanahu wa ta'ala pa donn li. Parski li, Allah subhanahu wa ta'ala, li kone, si donn twa sa la, to kapav kit masjid twa li. Si donn twa sa la, to kapav aret fer doua. Si donn twa sa la, to kapav aret fer tel, tel bonn aksion. Donk, li pa donn dimoun la. Li les li kontign demande, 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 ziska ki ariv enn moman, Allah subhanahu wa ta'ala donn li. E parmi bann hadith ki amenn nou pou konpran faver Allah subhanahu wa ta'ala, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir lor later ena kat kategori dimoun. Ena enn ki Allah finn donn li lakonesans e finn donn li kas. Ena enn deziem ki Allah finn donn li lakonesans, me pa'nn donn li kas. Ena enn trwaziem ki Allah finn donn li kas, pa'nn donn li lakonesans. E katriem, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn donn li ni kas ni lakonesans. Kat kategori dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou ena kat kategori dimoun. Enn, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li konesans e finn donn li kas. Li dir sa se meyer. Kifer? Parski li ena konesans din e ki ena kas, li kone kot sa li depans so kas. Li kone avek sa konesans la, kas la, kouma li kapav fer li gagn plis rekonpans ankor, san konte ki li ena konesans. Vedir li servi lede. Deziem kategori la, se enn dimoun ki ena konesans, me li pena kas. Li ena konesans, me li pena kas. So konesans fer li ena lintansion, si mo ti ena kas, mo ti pou depanse dapre mo konesans. So konesans fer li konpran sa la. Si mo ti ena kas, mo ti pou fer sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li parey kouma premie la. Li parey kouma premie la. Kifer? Parski avek so lintansion ki li ena, bazan lor konesans ki li ena, li pe pans zis bon la li. Me sa, li pena kas. Donk, letan nou get premie, deziem, nou trouv zot, kouma nou dir, ariv devan Allah parey. Me selman, ena enn la ena faver plis ki lot la, wi non? Ena kas, sa la pena kas. Me sa pa anpes li pans sa ki bon. Sa pa anpes li pans pou fer bann bonn aksion. Trwaziem, se enn personn ki li ena kas, me li pena konesans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa la pli danzere. Li ena kas, li pena konesans, vedir li pa kone kouma pou depans sa kas la. Avek kas, faver Allah ki'nn fer lor li, ser frer ser, eksepte li kapav a enn pli gran dezobeisans ki ena. Parski li pena okenn konesans pou protez li. Ek dernie, sa ki li dir, se enn personn ki pena ni konesans, ni pena kas. Vedir li, li viv trankil. Wi, li pena konesans, me li pena kas li pou li depanse. Donk, letan nou gete, bann pli grav ladan se kwa? Se sa ki ena kas, me selman li pena konesans. Me sa ki avek nou, se kwa? Se sa de premie la. Enn la ena konesans, ena kas. Ok. Deziem la, li ena zis konesans, li pena kas la, li. Me malgre sa, li et konpare avek premie la, lamem, wi non? Wi, kifer? Lakoz so konesans ki li ena permet li pou rant dan premie kategori. Parmi bann rapel ki vini, ser frer, se kan bann sahaba ki pov vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasulallah, bann ki ris, zot pe depas nou." Leprofet dir, "Kouma?" Li dir, "Zot gard, zot fer namaz ansam ar nou. Zot gard roza avek nou. Me selman zot donn sadaqa, nou, nou pena kas pou donn sadaqa. Zot donn sadaqa, me nou, nou pena kas." De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, apre sak namaz, apre sak namaz, fer 33 fwa Subhanallah, 33 fwa Alhamdulillah, 33 fwa Allahu Akbar, answit zot terminn li par La ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Se la ki sa bann tasbih ki nou fer apre namaz la vini. Kouma nou ti dir ladernie fwa, alhamdulillah, bann tasbih ki nou fer avan dormi, se 33, 33, 34, sa se kan Fatima radiyallahu anha ti poz kestion. Isi, bann tasbih ki nou fer apre namaz, se kan bann pov ti dir, "Ya Rasulallah, bann ris pe depas nou. Zot gard roza ansam ar nou, zot fer namaz ansam ar nou, me selman zot ena kas, zot donn sadaqa." Prosenn namaz, zot koumans fer. Parski sak tasbih ki zot fer, se enn sadaqa. Bann ris la get zot enn kout, de kout, de namaz, zot dir, "Ki zot pe fer?" Letan li al kone ki zot pe fer, bann la osi koumans asize fer apre namaz aster. Bann la osi koumans asize fer apre namaz. Bann pov re al get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir, "Ya Rasulallah, be bann la revinn kouma nou. Vedir zot ena kas, zot donn sadaqa, nou pe fer tasbih, zot osi zot pe fer." De la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha." Sa se faver Allah sa, li donn sa ki li oule. Donk, kan ou trouv enn dimoun, ser frer ser, pe sirpas ou lor sertenn kiksoz, kone se faver Allah sa. E faver Allah, li donn sa ki li oule, pena pou, kouma nou dir, enn kikenn li santi enn zalouzi, ayo, entel, pena sa. Tou kiksoz vinn depi Allah, li done, li pran kan li oule, saki li oule. Answit, saki nou finn tande dan deziem rakat, kouma nou dir, kontiniasion de soura Jum'a, se kan Allah subhanahu wa ta'ala amenn, ser frer ser, يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة. O bann ki ena iman, kan fer apel ver salatul Jum'a. فاسعوا إلى ذكر الله, vinn vit ver lapanse d'Allah. Nou aret la mem. A set epok la, kan sa ayat la finn desann, sete kwa? Sete kan ti pe donn azan. Ki azan aster? Premie, deziem. Dir mwa. Reponn. Premie, deziem. Sa dir deziem. Premie, deziem. Premie. Sa lepok la, pa ti ena ni premie, ti ena deziem, ti ena enn sel. A set epok la, ti ena enn sel azan. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn sel azan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sot dan so lakaz, li vini, li mont lor minbar, donn azan direkteman. Kot deziem azan sorti? Deziem azan vini, ser frer ser, dan lepok Uthman radiyallahu anhu. Se kan li trouv bann sahaba dan bazar, letan azan done, lerla zot kit zot travay. Be letan zot rant dan masjid, imam fini mont lor minbar. A set epok la ki li introdwir premie azan la, sa ki nou, nou dir premie dan ran la, hein, vedir 11h30, midi, midi edmi, sa premie azan ki nou tande la, la. Se la ki li introdwir sa pou fer kone ki, kouma zot tann premie azan, zot koumans kit tou, pou ki kan deziem azan done, zot deza dan masjid. Donk, get larezon di premie azan. Dan lepok, mo krwar ti ena trwaziem la. Si ti ena bann sahaba ki vini, ti pou ena trwaziem la, parski nou, kan nou ferme, kan nou close partou nou, lor deziem la mem. Donk, pankor ariv 1h mwin 2. Sertin ti pankor bese la, kot so gravite aster? Kot so gravite? Se repran li dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ayat la finn desann, e nou pe koz lor enn sel azan. Bliye sa premie ki done la, ti ena enn sel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vedir lalwa la, li vinn kom swi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, فاسعوا إلى ذكر الله, presipit ver lapanse d'Allah, وذروا البيع, e kit tou tranzaksion ki zot ena. Depi sa ayat la, tou savan dakor, enn lavant ki pou fer apre, sa ki nou aster nou ena deziem azan, sa ki nou dir deziem azan la, tou lavant ki pou fer haram. Tou lavant ki enn dimoun fer apre ki deziem azan inn done dan nou lepok, a lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn sel azan, haram. Parski ena enn lord inn donn twa laba, inn dir twa kite. Vedir demin mo ena enn magazin, mo pe servi dernie klian, azan pe done laba, kot mo pe al, kot mo pe al Jumma mwa? Close by. Hakaza haram. Nou, nou panse enn kiksoz ki haram, vedir zis bann ki site, wi, wi, zwe, lot, lot, se haram. Me sa osi, li rant dan bann kiksoz ki haram. Diverzans la vini, se kot sa, se eski si mo kit enn fi, enn madam kontign travay pou mwa, eski sa lavant la vinn haram? Sa se enn lot kestion. Kifer? Parski bannla de baz, Jumma pa obligatwar lor zot. Bannla de baz, Jumma deza pa obligatwar lor zot. Sa se enn lot kestion. Me sa ki nou sir e tou savan dakor lor la, se ki tou lavant ki pas apre azan Jumma, lavant la haram, ser frer. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, وذروا البيع, kit tou tranzaksion ki to ena, pou to vinn ver lapanse d'Allah. E li finn vini, ser frer ser, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer khoutba dan Madina. Kone Madina, se kouma li ti ete? Lavil, answit li bare kadre kouma nou trouv sitadel la, miray, li bare kadre koumsa, ena enn sel laport rantre, enn sel laport sorti. Donk, kan mo dan Madina, mwa, a lepok, masjid pa bare koumsa. Vedir, si mo asize, mo pe trouv deor, mo trouv ena pe marse tou la. Aster mo lor dezer. Pena sa kantite lakaz letaz, sipa kwa la. Vedir, si ena enn karavann pe vini, nou pran li depi Moka. Depi Moka la, Sin-Pier. Mo fini trouv li la. Isi, montagn, miray, isi bar mwa. Me selman a set epok la, kan li pe vini, sa lapousier ki pe leve de la, mo fini trouv li, wi, non? Mo fini trouv li. Bann sahaba pe asize dan masjid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer khoutba. Letan zot trouv karavann pe vini, ki linportans oubien ki fasilite mo trouv resi gagn sa karavann la, se ki si mo gagn li avan li rant dan lavil de Madina, mo gete ki lartik ki ena. Si mo al kone ki lartik li ena, e pena sa dan Madina, mo fini aste tou ar li. Pou ki kan li rant dan Madina, tou lartik la pou kisannla? Donk, kouma nou apel sa, se sa mem ki nou apel talqa, nou ale, nou al zwenn li avan karavann la. Nou fini aste lartik la ar li. Answit, li rant dan Madina, tou lartik la pou mwa, parski lamazorite a set epok la ti pe fer komers. Letan bann sahaba trouv sa karavann la pe vini, ser frer ser, pran li bien, zot leve depi Jouma, zot ale. Zot leve depi dan Jouma, zot ale pou zot al zwenn sa karavann la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما." Kouma zot trouv sa komers la pe vini, zot al ver komers la e zot kit twa kontign debout. Sa zour la, res zis 40 sahaba devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan Jouma, e li kontigne. Sa bout la, ena parmi bann savan dir, minimem bizin 40 dimoun pou fer enn Jouma. Minimem bizin 40 dimoun pou fer enn Jouma. Ki fer? Parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann konpagnon ti ale, ti res 40 sahaba devan li, e li finn kontign Jouma. Me selman, ser frer ser, ena ki dir mem mwins osi, lefe ki li fer jam, vedir li vinn o pliriel, lor trwa dimoun kapav apel li enn Jouma. Me sa ki avek nou, se kwa? Se la ki bann sahaba ale. Sa nou bout la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, dir zot, o Muhammad, qul, fer zot kone sa ki ena opre d'Allah, خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Fer zot kone sa ki ena opre d'Allah, li meyer ki tou bann kiksoz e ki sa komers ki zot pe gete la. Fer zot kone ki se Allah ki donn zot zot rizk. Sa ayat la ki nou bizin kol dan nou magazin, dan nou laboutik, dan nou komers. والله خير الرازقين. Pa kol li pou li amenn barakat. Fos sa, parfwa ou rant dan magazin, ou trouv Hamim la, dua barakat. Kouma ou kapav met sa dua barakat ki namaz to pa fer? Kot barakat la pou desann? Kouma to kapav apel sa dua barakat ki lartik ki to vande haram? Kot barakat la pou desann? Kouma to kapav apel sa dua barakat, sa tifi ki travay kot twa la mal abiye? Vedir to pe servi enn mwayin haram pou to atir kliyan. Kot barakat la pou desann? Konbien koumsa ena dan nou komers, ser frer? Azordi ki nou dir, get sa, mousalman so travay pe kraze. Inposib pou mousalman so travay kraze san ki Allah subhanahu wa ta'ala donn lapermision. Inposib pou enn kiksoz arive san ki Allah subhanahu wa ta'ala donn lapermision. Donk, ser frer ser, ki fer pou mwa al konpran kan inn ariv ler namaz, be 7h dan namaz, ki fer? والله خير الرازقين. Allah subhanahu wa ta'ala ki donn mwa mo rizk. Kan inn ariv tel, tel kiksoz, non, lakoz Allah ferme. Ki to ferme? Okontrer, sa ler la mem kliyan vini, pa fer nanye, parski se Allah ki donn mwa mo rizk, pa kliyan. Sa rapel la ki vini, ser frer ser, sirtou dan lafin soura Al-Jumu'ah, kan finn ariv levennman ki finn arive avek bann sahaba. Nou retourn avek nou size, kan nou pe dir ki enn personn, li oule pirifie so nafs. Parmi bann obzektif prinsipal, ki fer nou pirifie nou nafs? Afin ki sa nafs la, kan li vinn dan kote bon, ser frer ser, li fer sa lekor la rapros avek Allah. Ou kone insan, pou ou rapros avek li, ou zwenn li, ou koz ar li. Ou invit li enn manze, ou donn li enn kado. Sa se parmi bann kiksoz ki ou rapros avek insan. E kouma ou santi ou, ou dire parfwa gagn trankilite kan ou rapros avek enn insan. Me selman imazine ou rapros avek selwi ki kre insan. Kouma li pou ete, ser frer? Pena okenn mwayin ki enn kikenn rapros avek Allah, exsepte dan ibadat Allah. Pena okenn mwayin pou rapros avek Allah, exsepte dan ibadat Allah. Ser frer, tir sa kontantman, sa plezir, kan ou pe fer namaz, ou santi ou ki, o Allah, mo fer sa lakoz twa. Get la, nou pe asize, kot nou ete? Nou dan lakaz Allah. Nou pa dan masjid la, nou dan lakaz Allah. Kan ou pe fer namaz, ou pe koz ar kisannla? Mo pe koz avek Allah. Kan mo pe fer sizda, mo pe prosterne devan kisannla? Mo pe prosterne devan Allah. Pena pli gran kiksoz ki rapros enn dimoun, exsepte avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou get bann aksion parey, kouma nou finn gete, alhamdulillah, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande, sa se faver Allah. Li pou donn sa ki li oule. Donk, si Allah subhanahu wa ta'ala finn oule fer nou gagn sa gou la, Ser frer, ser, li pou fer nou gagne. Li pou fer nou gagne. Li kapav tipti oubien boukou. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li gete. Nou, kan nou pe dir tipti, tigit oubien boukou, nou pe refer a bann aksion. Li posib enn dimoun, li debout, li fer zis de rakat. Allah subhanahu wa ta'ala ekrir so Laylatul Qadr ladan. Li posib enn dimoun, li pas lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala pa ekrir nanye pou li. Pa get lor kantite, get lor sinserite e ki kantite ou le, ou kontan, ou finn devoue ou pou fer sa ibadat la. Alepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ti ena enn personn ki apel Ousaymir. Ousaymir radiyallahu anhu, li inn anbras Islam, me selman kan? Kone kan? Dan so qabila ki li ti ete, dan so tribi ki li ti ete, ladan mem ki Saad sorti, zot tou finn anbras Islam, res zis li tousel. Res zis li tousel, li pa'nn anbras Islam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit Madina pou al fer lager, pou al fer lager Uhud. Bann sahaba kit li, li ankor kafer. Bann la ariv Uhud, demin lager. Pran lematin pou vinn ziska lager deklanse, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala ouver so lestoma, fer li aksepte Lislam. Li vinn dan lager Uhud, li dir, "Ya Rasulallah, mo'nn gagn shahada, mo partisip dan sa lager la." Leprofet dir li rantre. Li rantre, ki ena parmi bann sahaba demande, "Me ki li fer la?" Parski kan zot kit Madina, ki zot kone? Li enn kafer. Mo dir, "Me ki li fer la?" Zot pa atann trouv li la. Li lager, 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 eksepte ki li mor dan sa lager la. Letan lager termine, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn avek li. Get li, dir li koumsa, "Amalun qalil wa ajrun azim." Tigit aksion, me gran rekonpans. Sel dimoun ki zame inn fer enn roukou, enn sijda pou Allah, e li rant dan Jannah. Sel dimoun ki zame inn fer enn roukou, enn sijda pou Allah, me li pou rant dan Jannah, ser frer. Get kan Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir enn kiksoz. Pourtan, dan so tribi, zot tou inn fini anbras Islam. Res li tousel. Get kan Allah ekrir sa. Get ki aksion li fer, get ki rekonpans li gagne. Li mor shahid. Ki dir ou li fer namaz, zame li fer namaz dan so lavi. Sa pou montre nou, ser frer, ser, pa get zis lagran kantite, me rod sa aksion ki vreman raprosman avek Allah. Dan sa ler la, kan li inn oule, li inn anbras Lislam, li inn oule vreman rapros avek Allah, li rant dan lager la deswit. Ki ti ena, li kontign asiz dan Madina, li dir koumsa, "Be, atann bann la retourne la, mo zwenn." Non. Li inn rantre, nou rantre alor. Nou rapros plis avek Allah. Donk, se sa ki nou gete, ki ofet enn dimoun kan arive li pirifie so nafs, se kwa? Se parmi bann kiksoz ki amenn li pou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, ser frer, li kapav vinn, kouma nou finn gete ansam, dan so dua, oubien mem dan bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Get par exanp, kan nou pe dir, "Raditu billahi rabba." Nou tou konn sa dua la. Mo satisfe avek Allah kom mo Rabb. Me dan sa moman la, aret dua la, dir, "O Allah, mo demann twa pou satisfe avek mwa kom to serviter." Ou kone ki mo demann Allah la? O Allah, mo demann twa pou satisfe avek mwa kom to serviter. Vedir mo ankor lor later, Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek mwa, mo bon serviter. Sa ki enn dimoun demande, ser frer, pa bizin gran, gran kiksoz. Pa bizin gran, oubien rod zis sa bann ki nou, nou pe trouv tipti, me selman zot rekonpans, zot rekonpans gran. Parmi bann kiksoz ki rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pa les sa nafs la al ver bann kiksoz ki pa bon, se get nou bann konpagnon. Get bann dimoun ki nou frekante. Et sir, ser frer, ser, ki enn konpagnon fer lefe lor nou. Enn konpagnon fer lefe lor nou aksion, lor nou iman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir nou, "Al-mar'u ala dini khalili, falyanzur ahadukum man yukhalil." Enn personn, li lor fason de fer de so konpagnon. Ki personn parmi zot gete, ki sakenn parmi zot gete kisannla ki li frekante. Pena okenn dout, ser frer, ser, mo konpagnon pou ena lefe lor mwa. Imazinn ou, mo rod enn konpagnon ki, wi, li enn zenn, mo enn zenn, oubien so, li pou ena bann ti erer, me selman mo kone enn konpagnon, li pa rat okenn namaz. Mo kone enn konpagnon, li pa pou al dan bann gran, gran pese. Li pa, sa dimoun la mo frekant li. Vedir demin si li pa trouv mwa enn namaz, li pou rod mwa, ser frer. Li pou rod mwa. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, lexanp de enn bon konpagnon avek enn move konpagnon, li donn lexanp de enn marsan parfin avek enn forzeron. Kifer, kifer, kifer? Parski marsan parfin la, mem mo pa aste avek li. Mem mo pa aste. Me selman zis mo zwenn li, mo fer li salam, mo rant dan so magazin. Mo fini gagn sa bon parfin la, wi. Sa mem tou, ser frer. Sa mem tou. Mo pa bizin al aste, vedir mo pa bizin frekant twa pou mo depans lor twa. Mo bizin zis to konpagnon. Zis mo akonpagn twa, to fer lefe lor mwa. Parey koumsa mem ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa forzeron la. Pa lakoz travay la, non. Me selman zis to koste, to linz brile. Vedir to pou ena lefe lor twa. Li pe travay, li. Me selman zis to koste, san ki to koze, to linz brile. Li pou ena lefe lor twa, wi, non? Li pou ena lefe lor twa. Reget bien, ser frer, ser, kisannla nou frekante. Sa bann konpagnon la pou ena lefe lor nou. Li koumans par ki ete? Par bann bon kiksoz. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan to kontan enn dimoun, to kontan li lakoz Allah. E kan to pou kit li, kit li lakoz Allah. Kit li lakoz Allah, kifer? Parski mo santi mwa pe al tom tro boukou dan pese kan frekant twa. Mo pa meyer ki twa, lwin de la. Mo kone mo kapav fer pli boukou pese ki twa, me selman sa ki mo kapav evite, mo evite. Sa ki mo kapav evite, mo evite. Sa ki kan nou pe dir al-hijra. Hijra vedir kite. Hijra se pa zis kit enn plas pou al enn lot plas. Hijra se kit enn aksion. Hijra se kit enn personn. Si sa dimoun la pe amenn mwa pou dezobeir, pou dezobeir Allah. Enn move konpagnon, ser frer, mazinn lexanp de Abu Talib. Tata Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li lor lili lamor. So neve devan li la, dir li, dir li la ilaha illallah. So neve devan li la. Me selman so bann konpagnon avek so frer ki alantour ki dir li. Bann ki linn frekante, bann la ki dir li. Bann la dir li, "O Abu Talib, aster to pou renons din to bann anset." Get bann la kouma inflians li. Inflians li lor enn nivo ki li rant dan lanfer pou tou letan, ser. Sa enn move konpagnon, ser frer. Li inflians li ziska ki li rant dan lanfer pou tou letan. Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Sourah Al-Ma'arij, konsernan bann konpagnon, li dir, "Wa la yus'alu hamimun hamima yubassarunahum." Wa la yus'alu hamimun hamima. Hamim vedir bann konpagnon pros. Bann konpagnon pros, zot pa poz mem kestion konsernan zot konpagnon. Pourtan, yubassarunahum, li trouv so kamarad la. Kifer li pa poz kestion mo kamarad kote? Atansion ki to demann mwa enn bon aksion. Get kamarad kouma ete, ser frer. Azordi nou pe dir, non, sa mo kamarad sa, ena komie dir kamarad pas avan fami. To pe krwar, ha? To pe krwar devan bann dialog la? Sa se zis dialog sa. Meyer parol pou fer twa reflesir, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. To konpagnon zour Qiyama pou get twa, pourtan li trouv twa selman. Pourtan, si lor later, kan enn kikenn azir koumsa avek ou, ou santi li. Mazinn ou dan axirat aster. Sa kamarad ki ou'nn aksepte dezobeir Allah, ou'nn aksepte dezobeir ou paran, ou'nn aksepte pran bann risk pou li. Zour Qiyama, li pou kouma dir li pa trouv ou. Zis pou sot so lapo. Al get dan Sourah 69, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki bann konpagnon la pe trouv enn a lot, me selman, ser frer, li fer kouma dir li pa trouve. E dan lot kote, enn bon konpagnon, se kisannla? Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot fer nou kone ki ena dimoun kan pou rant dan Jannah, zot pou dir, "O Allah, entel, entel, entel ki ti avek nou, ti pe fer namaz ansam avek nou, ti pe gard roza ansam avek nou, me selman nou pa pe trouv zot dan Jannah. Nou pa pe trouv zot, nou pa pe trouv zot dan Jannah." Si to pa dan Jannah, kot to pou ete alor? Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa moman la, dir, "Al gete si to trouv li dan lanfer, pran li ansam avek twa." Subhanallah, get enn bon konpagnon. Li pa trouv ou dan Jannah, li dimann li kot ou ete. E par so akonpagnman, lot so konpagnon ki inn gagn lanfer, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Pran li ansam avek twa." Vedir sa se get valer kouma ena enn bon konpagnon, ser frer. E sa depi lor dunya, Allah subhanahu wa ta'ala fini donn nou sa lexanp la. Depi lor dunya, dan long hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki bann anz zot ale, Kouma zot trouv enn majlis, vedir enn plas ki pe mansionn nom Allah, zot vini, zot anserkle sa group la, zot asize, zot ekoute. Answit, kan fini, zot retourn kot Allah. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki li konn tou, li dir avek bann anz, kot zot sorti? Bann anz dir, "O Allah, nou trouv enn group parmi to bann serviter pe asize, pe koz konsernan twa." Li dir, "Nou osi nou asize." Li dir, "Me ki bann la pe fer?" Li dir, "O Allah, bann la pe sant to eloz. Bann la pe dir, Alhamdulillah." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Me bann la deza trouv mwa?" Bann anz dir, "Non." Dir, "Me si zot ti trouv mwa?" Dir, "O Allah, me zot ti pou fer to eloz plis ankor." Li dir, "Me bann la ki pe demande?" Bann anz dir, "O Allah, bann la pe demann twa Jannah." Li dir, "Me zot deza trouv Jannah?" Li dir, "Non." Li dir, "Me si zot ti trouv Jannah?" Bann anz dir, "O Allah, me zot ti pou demann twa avek plis ferver." Li dir, "Me ki zot pe demann proteksion?" Li dir, "O Allah, zot pe sers proteksion avek twa kont lanfer." Allah subhanahu wa ta'ala, malgre li konn tou, li dir bann anz, "Me eski bann la deza trouv lanfer?" Non. Li dir, "Pou mwa, me si zot ti trouv lanfer?" Li dir, "Me zot ti pou demann twa plis ankor." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo pran zot kom temwin. Les mo bann serviter kone ki mo finn donn zot sa ki zot finn rode e mo'nn protez zot kont sa ki zot finn sers proteksion." Get sa plas la, la. Me se pa sa le pwin de hadith la. Pwin de sa hadith la, ser frer, enn anz ladan dir, "O Allah, ti ena enn tel. Li pa'nn vinn ekoute li. Li ti bizin enn dimoun ladan." Li pa'nn vinn depi le debi, li, hein. Li ti bizin enn dimoun dan sa majlis la, li. Li dir, li rantre, li asize, ziska bann la fini pou li zwenn so dimoun ki li bizin la. O Allah, me li ki nou fer ar li? Parski sa mem li vinn avek sa lintansion la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa group dimoun la, bann ki frekant zot bizin pa perdi. Met kestion sa. Sa group dimoun la, bann ki frekant zot bizin pa perdi sa. Get frekantasion, ser frer. Vedir sa dernie dimoun la, li pa'nn vinn ekoute, li pa'nn demann nanye, li pa'nn sers proteksion nanye, li. Li bizin so kiksoz, dounia, dounia, li bizin pou li, li. Me selman sa dimoun ki li bizin la, dan enn plas parey. Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa kalite frekantasion la pa les li perdi. Si dan li frekant sa kalite la, ser frer, ser, pa les li perdi. Imazine ou gagn bon konpagnon ki fer lefe lor ou, li rapel ou, "E zordi mo pa'nn trouv twa namaz. Ki'nn arive? E de zour to pa'nn fer fajar." De zour, li rapel ou a sak fwa, ser frer. Expect ki demin sa dimoun la, parey kouma ou pe rapel li, li pe rapel ou, zour Qiyama li pou demann konsernan ou. Lekontrer de sa lot ki inn amenn ou pou dezobeir Allah, zour Qiyama li pou fer koumadir li pa'nn trouv ou. Donk, si nou oule vreman, ser frer, ser, kan nou pe aprann par lord Allah, kouma mo pou fer pou mo reste kraz mo nafs, fer sa lekor la rapros avek Allah, rod enn kikenn ki pou ed mwa pou fer sa. Sa kikenn la, li mo kamarad. E sa kamarad la, mo bizin gete kisannla mo frekante. Mo bizin gete kisannla mo frekante, e pou nou termine, nou pran li andeor konpletman, sakenn parmi nou reget erer ki nou fer aster. Bizin enn kikenn ki inflians nou pou fer sa. Inposib pou enn dimoun ale fer sa par limem. Enn kikenn swa koz nou avek sa, swa nou tann li pe koze, swa li montre nou. A se moman la ki nafs la atire avek sa, answit li al fer li. Kifer? Parski tou dimoun pran nesans lor fitra. Fitra se kwa? Se li bizin pa dezobeir Allah, li obeir Allah. Li rekonet Allah. Sa so fitra sa. Se nou ki insit li pou al fer lemal, pou fer li konn lemal. Se nou ki fer sa. Se nou ki les nafs la ale, kouma li ale aster, pou nou al fer li konn lemal la. Se pou sa ki a sak fwa li tante. Si demin, nou pran enn exanp, mo pa ti kone kouma zwe loto. Loto ki ete la, vwatir, li pa mem kone ki vedir loto, me kan li kone loto se kwa, li kone kouma zwe, answit li kone ena lao 20 milion a gagne enn sel kot. Li travay dan sa plas ki sa papie la pre ar li, konpran. La ki nafs la tante, ser frer. Parski mo'nn fer li, mo'nn fer nafs la gagn sa konesans la. Mo pa ti fer li gagn sa konesans la. Li trouv papie loto, li vinn pran deryer, li ekrir so kont laboutik. Li pa kone ki sa li. Kan nou pa'nn fer li konn lemal la se kwa, li pa pou mem konn, li pa kone ki ete sa. Li pe servi li dan lot fason li. Me enn fwa ki li inn al kone ki ete sa. Get lontan kwafer, kan li fini raze la, so papie ki li servi la, ki ete sa? Lotri. Li pa kas latet, li pe servi lotri. Me selman kan li al kone lotri la se kwa, a set epok la, sa enn pli gran zwe haram ki ti ena lepok dan Moris. Ki ou krwar li pou servi sa? Li pou tcheke bien avan. Answit, lerla nou servi li pou met lakrem lor la. Sa pou montre nou, ser frer, se ki pou enn personn tom dan enn pese, bizin enn kikenn ki amenn li ver sa. Avan sa kikenn la amenn nou ver sa, fini gete kisannla ki akonpagn nou, pou li pa gat sa nafs la. Enn fwa ki li gat sa nafs la, se nou lekor ki pou al dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.